Lirio iti tanap. Tinapalapas. Nangangay ni Senyor Pedro iti pasken iti aldaw ti kasangay na, ket inawis na amin agagayem na. May saditan ti amigo na ani Napoleon. Impasyar na dayto iti asyenda na ken iti rancho na. Nay ayo ti amigo na iti kinalawa ti rancho na. Inapresyar na met dagiti bantay iti aglawlaw na, ket kinuna na pay nga amangan no adda kinabaknang kadagiti bambantay, ket mabalin a pagminasan iti balito. Itagagayem adtoy ti tuloy ti nobela tayo na Pauluan. Lirio iti tanap. Anya kinabaknang ti sasawem, amigo. Amangan. No, napumpuno iti balito dagiti bantay ito'y amigo. Ha? No ngayat mo, padasan ta. Takwatek. Ang mga nodamag kiti kinabaknang nagiti bantay dito'y lugar mo, amigo. Ang mga ngut numabali na pagminasan iti balito. Anya ti kinunam, amigo? Balitok? Ti mula mo, amigo. Balito, ti bimbaknangang. Kasta ka di? So ano umanugot ka? Takwatek, amigo. Itag no da ilimlimang nagiti bantay dito'y abalito. At no da. Manayunan pa'y ti kinabaknang mo, amigo. Nagpintas dito'y, amigo. Iti da ito'y disungayan ta. Nasaya at launay para iti panagproseso iti balito. Ha? Mayat, amigo. Magustuak dito'y. Ket iti panagsubli. Takwatek no da balitok iti da ito'y abantay. Sige, amigo. Urayek ti panagsublim. Sabagay, masakupak pa lang dito abantay. Nasaya niya rin no kasta, amigo. Masigurado nga da pagbaknangan iti da ito'y abantay, amigo. At sigurado mat amanayunan pa iti kinabaknang mo. Babahan kadag iti balitok amaan na dito'y. Nagsaya atin no kasta, amigo. Sige, urayek ti panagsublim. Anya, agsubli jay amigo? Wen, Lorna. Kaya ti panagsubli na. Mamuak to no at pagsayaatan. Anya a pagsayaatan? Nakuna ni amigo Napoleon nga amangan no adda karga dagiti bantay dito'y ayan tayo. Anya kumati kargana? Amangan ka no adda karga na abalitok. Anya? Balitok? Kasano na ita? Maamuan tanto into nagsubli ni amigo Napoleon. Diyak na yung pagarop. Expert gayam dayjay iti may papan iti balitok. Ha? Ket no matultuloy, manayunan tupay ti kinabaknang ko. Saloy ka at talaga. Awan pa'y serbiti kinabakad mo. Saloy ka matgayam. Sige, ulitan manan. Masapol apon tiryaon tilata. Masapol amatinag. Sige. Awan, saan mo anapuntaan? Siliga man na imbag. Awan! Kulang gayam na ito, lalaki mo ba? Wala muna! Nabannog akong jubilarde. Dolo! Siga mamat timang isurukan ko na. Agi na napay! Nabannog lang! Anyari ba? Nauman ni Balto ang isusurukan ka. Sige! Surutan, tagitin surunakin ka. Nukasanutin palagigam. Iti Balto! Kung nukasanot, akapitay. Tapno mapunta at tilata.
Sige. Mapuntahan di Bilarte! Matjalata! Dagayolatan ti mapa ni Gerancho, Baldo. Isurot yun ni Jubilarde. Agtitinulong kayo amang bantay kadagiti trabahador. Wan, senyor. Iti amin na pagnayo, isurot yun ni Jubilarde. Tapno mairwam kadagiti trabaho yo. Arreglado, senyor! Kumusta ka nga Baraw? Manunghal daw saan ka nagaw-awid di kalapaw ko Nasaya at latapong. Da kayo, kumusta kayo? Mayat lata Hoy! Si Kaalakay! Apay ang nakatugaw kalatan dita. Agtrabaho ka. Amangan mo kaya't mo asaplitan ka. Day tatid di mo aramidan kan kuana. Apay, Jobelarde. Kapin anom day talakay. Sige, pagtrabaho mo. Yala, Jobelarde. At trabaho ako na. Mapanak iti day jay abanda. Saan na mabalin ti kinasingpet mo dito Jobelarde? Kano nasingpet ka unay, kanaanos ka, agabuso, dagiti trabahador. Ngum sana may parbang ti kinaulpetyo kadakwada. Gaputag trabaho damat. Ara-aramidan damot ti amin akabalanda. Tapnog trabaho. Jobelarde, Jobelarde. Saan kan ako mong trapay? Tapno nasayat ka. Nonya ti aramidan mi. Iso mati aramidan. Aniya. No naranggas kami kadagiti trabahador, rumbang akasta kamat. Mawatam sadot ka. No trabaho saan ka nga tugtugaw ka? Gulawak namin itay! Nalabasan araramidan da kada kami, Baro. Kakaasi tinamayan da kanimiling. Babae, ngam sinapsaplit da itilati ko. Apong Victoria. Nalabasdan. Sika, Baro. Narangkas ka kadimat, akas ka dakwada. Saplitan da kami kadimat, akas ka dakwada. Sana pong. Jakto aramidan ti kasta. Mayat, do. Jak na yung pagarup, dagayang balon mo maangat. Wala! Sa babae! Tabi tayo maturog! Saan tayo gagawin di mansyon? Kayat ko dito yasyanda, Doro. Tawan ni Senyor Pedro amang bambantay iti garawta. Isugarot, nagbalo na ko ni Tiarak. Balta! Tapluwagin om ta dito eh. One mata. Amangan no nailasin da ka barok. Ay dakas kalakit di katakwada. Sana pong. Sandak anailasin. Gaputan nagabungotak. Ay barok. Nalabos na ngaminan. Parparigatan na nagiti trabador. Uray babae. Di da pakawanan asaplitan itilatigo. Ay madanaganakan ka barok. Aging gang ululpitan da nagiti trabador. Sa anak mat amaming amang parigat kadakwada hapong. Ay barok. Nalabas na.
Jak kayat ti kasta nga aramid da. Iso ano adda sa plitan da atrabador. Siyak ti mang balas kadakwada. Kumusta ka, Min? Kumusta tinasapsaplit kan ka? Nagsakit pa lang, Apong Victoria. Ala, saan ka pa nga agtrabaho ita? No saan mo akabailan? Agtrabaho akapong. Amangan nga minumamuan dagiti pasurap ni Senyor Pedro at siyang nagtrabaho. Kat ikatanda kon. Ay, kasapulak ti kwarta, Apong Victoria. Kasapulan dananang ti madgada. Nagruna ta saan matama katrabaho iti nadagson. Ala, agtrabaho ka nga rod no kabailam. Ikarigata ka po. Ay na, kasladyak may karaw dagiti imak. Gaputan na sakit. Gapu iti pan nakasaplit ko iti kalman. Ading? Sige ta, ang trabaho ako. Yan. Si ka dyan sinaplit da baldo. Idi kalman, saan ka di? Huwan, nasyag. Mariknag ngamin nga ang kulawak iti kalman. Iso nga, intugaw ko biit. Ngam, dinandaras datin may nang saplit kanyak. Kabalam ka di trabaho? Apay nga da ka dito ay? Huwan, manong. Ako kabaulang. Ala, nasaysayat mo gawit kan. Tayin ka ginana. Agtrabaho kan to. Intun talaga akabalamon. Ay nga mo, amangan no, mataksana. Saan? Siyak ti makaamukin ka. Sige, agawit kan. Ang yamanak nga rod, manong. Sana bale? Sana maksayan ti sweldom. No agawit ka ita. Salbag ka, Jubilarde. At dagalagayam dito eh. Apay, sa dino tinapnapan namin di Rabi eh. Kwa? Iti kalapaw ni Apong Luis. Amok ka rin. Danang bugbog ka na kami, di Rabi. May ko. Anya? Asino? Ay, pati sa aming amo. Piti ka rito, maduktalan mo na, sige na. Timi pagawanan. Parigaton ni iti latigo. Saplitan mi ngaging nga iti masugat-sugat ti bagina. Doro, asino nga tayo ng dangran kadata idirabi? Makaritak. Santa na ilasin, Baldo. Kaputan na kapungot, Mike. Medyo nasib nga tisuan, tita na ilasin. Masapol amaamonta. Iti kanito amaamonta. Talaga parigatan ta iti husto. Anya nga rin tiramidang taitan. Agpaliw ta. Kan no asino man ti makita ta apagduaduan ti garaw na. Iso tay jayan. Awanen ti sabalipay. Son! Sana po na ti pamabasol ka na kapo. Ibatanda. Sumaldan ka! Sige! Doro! Ikam iti pagnakman na! Yan! Kat ita! Sangat mo! Jubilarde! At da impagada kanyak. At da ka no trabahador a lalaki a kinamag da Doro ken Baldo. Pinarigat da ka no. Aniya. Barok kaasi jay lalaki. Kasano itanda ita. Sa dino ka no ti ayanda, Apong? Iti kano ayan ti kayo ti akasya. Isagdan nyo data! Jubilarde! Isardang nyo daytan. Di ka makibiyang dito. Anya ti basol dayto yung lalaki. Kaparparigatan nyo, ha? Dakang tibaso na kada kami.
Iso jay tao anang dangran kada kami. Sana po no, apo. Jak maramid ti kasta. San gaya ma? Wes, sa Guston! Umay kang lalaki. Kumpat ka kanyak. Umanaw tan dito eh. Balagan ka, Jubilarde. Iti ka nito tulungan dayta lalaki a pumanaw. Sika, ti isublat mi aparigatan. Anya ti aramidan ni Jubilarde iti dayta gundaway. Gagayem. Di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Lirio iti tanap. Tinapalabas. Naamuan ni Jubilarde nga da sinapsaplid da baldo kendoro at trabahador kat may sapay a babae. Karabyan na. Iti panagin inom da doro ken baldo iti paraangan ti quarters da iti asyenda. Dimteng ni Jubilarde kat saan ang nagpabigbig kadakwada. Binales na dagitoy. Gapu iti dayta. May sa lalaki ti suspit sa da baldo ken doro. Ket tiniliw da daytoy. Sada pinarigat babaan ti panang sapsaplit da iti latigo. Dimteng met ni Jubilarde. Itagagayem. Adtuin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Anya ti basol day ta lalaki. Taparparigatan nyo. Jubilarde. Iso da ito'y tayo ng dangran kada kami idirabi. Sana po no dayta. Jak kabalan nga ramidan dayta. Agrason ka kadipaylaan. Wes, dayto'y nga latigo. Anay ko. Awan basol ko. Apay asak ti pabasulan niyo. Awan amok iti dayta. Umay kang lalaki. Kumpat ka kanyak. Pumanaw tan dito. Saan ka makibiyang, Jubilarde? Taitigan ito at tulungan dayta ang lalaki at pumanaw dito eh. Sigang harot, ti parigatan ni. Anya. Bayamuan dayta lalaki nga parigatan mo. Jubilarde. Sige. Imanaw pa tinay. Pangasim. Tulungan na. San ang mabalin? Naranggas kayo. Sandak na subsubukan. Anya, Laglagi pa nyo ang nalainga kung itipan na kilaban. Mabalin ko nga ipakat dayta kada kayo. naimbaglayan tadaarak abalon ta, Doro. Ngaiso timang punas iti pungtut ko iti dayjay a Jubilarde. Nakarit itam dayjay Jubilarde. Muna ka nun ti makilaban. Kat mabalin na nga ipakat ka na ta. Bayam lang, at dantumot lang daw na. Awanan. Sa labanin itan. Kasano da itang baldo. Saan na mabalin na ita? Siya pa'y lang ti right hand ni Senyor Pedro. Isua siya pa'y lang ti mga bang. Abakat dayjay at Jubilarde. Kanya nga ram tiramidin ta. Bayan talang, tadumteng to ti gundaway nga iparupak kan kuana, nga awan na pulos ti kapalan na kanya. Sige, hatakin ka. Sige, uminom tayo din, Doro. Ibusan ta day tanapda nga arak. Areglado. Agyaman nakiti pa ng tulong mo kanya, kabsat. Jubilarde ko namlatan kanya. Agyaman na, Jubilarde. Nawawan ka. Nalabit nga ging gaita. Parparigatan dakpay lang dagiti dua. Sanak akas kadakwada. Sige. Tulungan ka ang mga agas kadagiti sugat mo. Kat saan ka pa'y lang agtrabaho? Aging kang agimbag ka, ha? Agyaman na, Jubilarde. Sa timakamukin ka. May sak apasurot ni Senyor Pedro. Iso nga ramidag ti amin, tapno matulungan kayo. Kabala akong ti pamaltaw ka. Natalnan ti pulsok amang kalbit iti gatilyo.
At data, napunta ak man ti may kadwalata. Bravo! Bravo! Senyorito, Nalaingkan, Jovelarde. Among matgaya man ti pumaltog. Sige, puntiriyaan pa iti dua na batbati alata. Numata ma'am, talaga nalaingkan. Sige, paltog mo. Uy, awan mintis mo Bilibakan kan. Nalaing ka talaga. senyorito. Mabalinan sa laknibam ni Lolo Pedro. Itika nito nga adda kalaban na. Awan ti makita abayo na bed at trabahador, Doro. Ngaran, gusto ko pati pangipapasan tayo ti pungtot ta. Iti na Jadyo Verde. Oh, Ka makapungpungtutak. ada na panulot ko, balda. Tapno mabalas ta na Jadyo Verde. Anya, Pagang mga wanta nila kay Luis. ang damot gayam linaon taulong. Doro. Malagi din, iso ti pangibalsan tayo ti pungtot ta ka na Jadyo Verde. Wan, Biro kita na dyan na kay Luis. Tapagangawan ta. lain ka talaga, Doro. Nasaya't dayta na panunod. Sige, sa pulen taday jay alakay, tay sunod ti pagipalsan ta. Ay, santa ka makita dito, ita na lambang na ito'y ayan ko. Ngayon paglakit din tanam mo ang kasapsapulan dakdag iti pasuro ni Senyor. Sige, Doro! Sapulan dita! Kamagam mapaman na makita mo! Ay, santa ko makita dito ay... Umay ka dito si Kalakay! Kamusan? Saplitin kay Tilati ko! Didak matuan kasyandak! Doro! Puston! Isarunutan tilati ko! Narangkas kayo. Naulpit kayo kadalitikas kanya. Saan ang makabal? Saplitin ka! Maging ganyan, tiritin kay ti sakit na! Saan? May salang ti kayat ko, Jovelarde. Senyor, Tiag sirbi ka kanyak, anapudno. Kayat ko nagbalin ka anapudno apasurot ko. uwan senyor. Aramidak ti trabaho kada kayo. Nasayaad. Senyor, adda kami na naggapo ijayasan na. Nag-inspect kami at nagpipintas dagiti mula. Utno ba ita, senyor? Nasayaad nga rod na. Senyor, ada mo nang sinapsaplit niya, trabahador. Day tatipod no, senyor. Sinapsaplit yo? Wen, senyor. Amuyo ka din o sino? Asino? Nilakay Luis. Tapaya sinapsaplit yo day jalakay. Impapas may kankwana ti pungtot mi, senyor. Ngamin, man nakibiyang ti lalaki nga apo na. Aniya? Nakakasi nila kay tinamsakan ni kamukwana, senyor. Aniya? Senyor, kaya't ko tagpakada.
Mapanak ko may di asyenda. Tanya ti aramida mi jay. Adala ka sa ritak ataw, senyor. Palubusan da ko, ma. O sige. Agyan ka pa lang iti farmhouse. Siga pa lang ti makamoy jay. Uun, senyor. At dan dito ay dabaldo kendoro. Iso asikamat ti sumubla ti jay. Sige, senyor. Agpakadak nga rodan. Pinarigat da iti husto. Binatbatuda. Kalpasan na. Linatiguda. Baro. Dagitawanan bain. Bayamon. Sana bale. Nasanda ka pinatay. Apong Luis. At dantumot lang pag nakmanda. Agi karuda iti kastoy nga inaramid da. Baro. Panghasim. Kasan mo idan na pansin? Bayamon. Amangan nung may sagmak kalaan. Sana mabalin na pong. Noon niya ti inaramid da kinaranggas. Masapol abayanan naman. Naguni ti telepono. Liberios Residence. Hello? Hello, ni Napoleon na ito eh. Napaling ka niya ang salita ni amigo Pedro. Lorna, asino da ita? Apag iso. Oh, atoy. Kasaritam ti adda iti bangir alin niya. Hello? Amigo Pedro, kumusta ka? Oh, amigo na po yun. Well, nasagot. Inawagat takayat ko ngay baga nga umay kami dita inton Sabado. Oh, kasta ka di? Agururayak, amigo. Well, amigo, yang madakadok ha? Isuda ti kakadwa ka mang kilatis. No damot lang pagsayaatan tayo dita. Nareglado, amigo. Oh, sige, sige. Urayan da kayo. Mapan kayo itamot lang ija asyenda, Baldo. Tapay, senyor. Abda sumangpata sa nga ilik. Isuakayat ko at dalusan nyo ti farmhouse. Taijay ti pagturugan dagiti sa nga ilik ka sumangpet. Masurot, senyor. Sayatan nyo adalusan. Nalawag? Wen, senyor. Sige, aggunay kayon. Wen, senyor. Senyor. Mabaling ka din agkidaw kami iti arak? Aniya? Ta kalpasan ti panagdalos mi. Wano sakbay ang maturog kami, uminom kami kuma. Saan kami ngagbartag, senyor? Alala. Sana parikot na ita. Sige, ingka mangalay ti arak. Ang manak, senyor! Apay santa na danon dayjay adyo Bilarde. Iso kumati ka duwatang agdalos dito'y farmhouse. Mga mo, dahil katatalunan, Baldo. Bayamon, agdalos takit din tap na malbas. Masadutak ko mga agdalos. Dayjay kumadyo Bilarde ti agdalos. Tapno damat sa bina. Dagijay da Baldo Candoro. Madamati pa nagdalos na. Sobra tinaramid da ka ni Apong Luis. Iswarumbang nagikardamay. Urayak asimit na. Sakbay na iwayat ko ti piano. Nagmayat ti biyagta, Doro. Uy, pasurot talang nga makuna. Ngam dakkel met ti sweldota. Ken, maramid tapay ti kay-kayata. Dahil tati po na, Baldo. Ala, bukbukan ti baso ta uminom ta iti Wan, nagibas ti pulutan ta. Karne ti baka.
Anya day dyan, Dora. Tanang batoy tiri daw, Baldo. Diyos kaya tao. Sino man ang nga taday ta? Mabit lang tagitak man na sino. Patil-tilak man. Awan mo tao dito eh. Apay! Anyak na pasamakin ka! Diyolo! Ang dataran, Dora! Maduktalan nga tada Baldo ken Duro ani jubilar di tinang bato kadakwada. Gagayem, di uliwana dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsakot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Lirio, iti tanap!